Wow, it's a very good morning, and a warm welcome in this act of worship in the form of a morning prayer. We are so grateful to God. Sibuya emthandazweni sesingena kulomunye umthandazo ngoba uthi uMapostle Paul thandazani ningayeki, pray in all season, pray without pray always, in other words. So uthandaza wethu, it must not be limited by any kind of limitation. So our prayer must just flow like a river. So siyambonga ke uNkulunkulu bazalwane, that part lesesibuya kuyo yemkhuleko nyalo singena emthandazweni losodwambisana nelivi egameni lika Jesu. Umnanzi nalona umthandazo lo wendiwako siwende outside, long sort of like private, siwushaye endlini, siwushaye emakhoneni, siwushaye kuphi siphinde futhi sibeze siyabuya, so that sibuya sesinemandla, sesine umfu kutokwenda thinto taNkulunkulu, sesiyahlangana tiyavutha lapho tikhona, sengimi nawe sengilabanene bantu baNkulunkulu laba sethi mene nabo sebahlanganyela nathi kuleyo mithandazo. Let us pray bangcwele. Nkulunkulu babelo sezulwini, yesewe Nkosi yethu Jesu Kristu, sidakuwe buthathu lobungcwele lobudumisekako yise nendodana namoya engcwele, sidakuwe mdali, sidakuwe mhlengi, sidakuwe muphiwe impilo. Babe yini lesingaba nayo Nkosi uma ngabe wena Nkulunkulu ungasiyo isenta yetimpilo tethu? Konke Nkosi lesinako, konke Nkulunkulu wethu lona amandla onke lesithatha buso bethu sibubhekise kuwe ngako. Wena Nkulunkulu iyasisukumela namanje ke Nkosi, sida kuwe Nkosi ekseni, siyabonga baba wethu lona amandla onke ukuthi sesingena kule session Nkosi yelivi lakho. Baba wethu lolungile lakhona Nkosi sitawulalela ubhonga kwakho ngwenyama yakaJuda, lakhona sitawulalela ukhuluma netimpilo tethu, sitiqelela nathi Nkosi kwekubana sigeze Nkosi sibe mhlophe, sitiqelela nathi Nkosi Jesu koba sikhayisele sihambe ebukhoneni bekukhanya kwakho egameni lika Jesu Kristu eNazaretha. Ngalelivi lakho Nkosi siyabona Nkosi ezisiqhubeka sifunza wethu uNkulunkulu wethu namandla onke tinengtingone lo sivetela tona, sisithe ke Nkosi sibe kulabathemba kako kuwe Nkosi, singakujivati, singakulahli endleleni babe wethu lona amandla onke, size sifike ekhaya ngaKristu Jesu Nkosi manje ngaphathi. Amen. In the name of God, Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. We have come together as the family of God in our Father's presence to offer Him praise and thanksgiving, to hear and receive His holy word, to bring before Him the needs of the world, to ask His forgiveness of our sins, and to seek His grace, that through His Son Jesus Christ we may give ourselves into His service. Christ died once and for all. Let us praise and worship Him. Lord, open our lips that we may glorify and praise Your name. Glory to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit, as it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Let us call to mind and confess our sins. Almighty God, our Heavenly Father, in penitence we confess that we have sinned against You through our own fault, in thought, word, and deed, and in what we have left undone. For the sake of Your Son, Christ our Lord, forgive us all that is past, and grant that we may serve You in newness of life, to the glory of Your name. Almighty God, have mercy on us, pardon our sins, and keep us in eternal life. Through Jesus Christ our Lord. Amen. Amen and amen. We take this opportunity kuba sinemukele nonke bangcwele nomaphi lapho nikhona khona, siyalemukela
ebukhoneni baNkulunkulu sisatofunda lifu laNkulunkulu njengendlela yenta sicala ngemahubo Psalms 63, Psalm 64 and Psalm 65. So we start with Psalm 63. Nkulunkulu wena uNkulunkulu wami ngifuna wena, umphefumulo wami womele wena, umtimba wami ulambele wena, emoyeni eveni lelomile naleli gagathekile live lelide emandi. Ngubonile wena endzaweni yakho lengcwele, ngawabona emandla akho nebukhosi bakho. Ngobe umusa wakho ungcono kakhulu kunekuphila, umlomo wami uyawuthumisa. Ngawo-ke ngiyawubonga yingqi nangisaphila, ngiyawuphakamisa dandatami ngikhuleke kuwe. Umphefumulo wami uyawukwesuthiswa kube ngathi ngidle emanoni nemganja. Nemlomo wami ukuthumise ngenjabulo. Ngilele nangilele ngiyakukhumbula, nangiqwashile ebusuku ngezindla ngawe, ngobe wena ube lusito lwami. Ngawo-ke ngiyawuhlabela ngenjabulo emthunzini wemaphiko akho. Umphefumulo wami unamathele kuwe, isandla sakho sekudla siyangisimisa. Kodwa labafuna ukubhubhisa impilo yami, impilo yami bayawushona phansi ethuneni, bangenelwe ngetikhali nase ibambene tithumbu tabo tibe kudla kwetimpungushe. Kodwa inkosi iyawujabula ngaNkulunkulu, bonke labafunga ngawe bayawuthumisa. Kepha imilomo yalabaqamba emanga iyawuvalwa. Hawu Nkulunkulu, vani livi lami nangikhala, ulondolote kuphila kwami elusongweni lwetitha. Ngibhacise etinsongweni talababi, etiqunjini talabane msindvo, yebo tiqumbi talabenta lokubi. Labalola lulwimi lwabo lolukhaliphisa kwenkemba, bachimete ngemavi abo la imiqibishono, kude bamdubule longenaqala, bamdubule nekumduma bangesabi. Baqinisana ngekwakha emacebo lamabi, bacebisana ngekubeka tingibe emasithele. Baqabange bathi ngubani longasibona, basonga tento letimbi bese bathi silakhe ngebuciko leqebo lethu. Ingqondo nenhlitiyo yemuntu ujulile, kodwa uNkulunkulu uyawubadubula ngemqibisholo yakhe, abakwaze ngekubaduma lokukhulu. Lulwimi lwabo luyawubabhubhisa, bonke laba babonabo bayawunikina tinhloko, bonke bantu bayawushaya luvalo, bashumayele ngalokwentiwe uNkulunkulu, bakuqonze kahle lasakwentile. Lolungile uyakujabula ngasimakathe, akhosele kuye
bonke labaqotho ngenhliziyo bayawumthumisa. Yebo, uNkulunkulu lukufanele ludumo eSiyoni. Dethembiso takho kufanele tigcwaliseke kuwe. Wena uva imithandazo uyiphendule. Bonke bantu bafanele kutakuwe ngenxa yetono tabo. Ngesikhathi diphambuko tethu tisehlula nguwe losithethelelayo. Ubusisiwe umuntu lokhethwa nguwe umsonzete kuwe. Uyawuhlala endzaweni yakho lengcwele. Siyawukwesuthisa ngalokuhle kwendlu yakho, ithempeli lakho lelingcwele. Usiphendule ngemisebenzi lemangalisako wena sokulunga. Wena unguNkulunkulu wensindiso yethu. Bonke bantu emhlabeni wonke nangeshayo tilwandle bethembele kuwe. Wena lo wamisa tindzaba ngemandla akho, watimisa uvunule emandla, ubinzisa kuduma kwetilwandle, uthulise kugubha nekuhlokoma kwemagagasi, ubinzise siphithiphithi lesiqokotelisa ive. Ngako bonke bantu emhlabeni wonke bayawuthuthumela ngenxa yetibonakaliso takho. Tento takho tilethe kujabula lokukhulu emini nasebusuku emhlabeni wonke jikelele. Unakekela umhlaba ngekuwupha imvula, uvundise kakhulu. Umfula waNkulunkulu ugcwele emanti, bantu ubapha inala. Lokhu ukwenta kanje: unisa imvula leyenele emasimini, uthubathube emagatse awo, uthambise umhlaba ngemvula, ubusise nalokukhula kuwo. Uhlobisa umnyaka ngetipho takho, lapho uhambe khona ulandzela inala. Emadlelo elihlane ahlume luhlata, emaqhuma avunule injabulo. Emadlelo embeswe imihlambi, timfunza tibe bovu chu emabele. Timemete kanye kanye ngekuhlabelela ngenjabulo. Akuthunyiswe uyise nendvodzana namoya engcwele, njengoba kunjalo ekuqaleni, senjalo nanyalo, kuyakuba njalo kude kube nanini. Amen. Sifundo sekuqala siphuma eTestamenteni elidala, sibhaliwe encwadini yaZefaniya sahluko 3, siyafunda kusukela verse 14 kuya ekugcineni. Zephaniah chapter 3 from verse 14 to 20. Hlabela ndvodzakati yaseSiyoni, memeta kakhulu wena Israyeli. Jabula uthokoze ngayo yonke inhliziyo yakho, ndvodzakati yaseJerusalema. Simakadze usisusile isijeziso sakho, watincandzekisa netitsa takho. Simakadze inkosi yaka-Israyeli inawe. Ungeke uphindze wesabe noma nguyiphi ingoti. Ngalelo langa bayawusho kuyo iJerusalema bathi, ungesabi Siyoni, netandla takho ungatiyeketsisi. Simakadze uNkulunkulu wakho unawe, unemandla
ekusindisa. Uyawujabulela kakhulu wena, uyawukupha kuthula ngeluthando lwakhe. Uyawujabulela ngekuhlabela. Tinsizi nematheli labekiwe ngiyawusuthisa, ngiyawutisusa kuwe. Tingumthwalo nelihlazo kuwe. Ngaleso sikhathi ngiyawubajezisa bonke labo labakucinzetela, laba bekucinzetela, labacathuta, labachutako, ngiyawubaphephisa, ngibabuthe bonke labo lababesakatiwe. Ngiyawubathumisa, ngiyawubathumisa ngibatisise emhlabeni wonke labo bebahlazeke khona, labo bebahlakazeke khona. Ngaleso sikhathi ngiyawunibutha, ngaleso sikhathi ngiyawunibuyisela ekhaya, ngiyawuninika uhlonipheka neluthumo emkhathini wato tonke tive temhlaba, nasenginibuyisela tinhlavu tenu embi kwemehlo enu nibuka, usho Simakadze. I'm sorry, siphela lapha sifundo seqala. Sifundo sesibili siphuma eTestamenteni lelisha sibhaliwe encwadini yaTitus sahluko 1 from verse 1 to 15. The second scripture reading is from the New Testament, written in the letter to Titus, chapter 1, verse 1 to 15. Lencwadi iphuma kuPawula, sisebenti saNkulunkulu nempostoli waJesu Kristu. Ngithunyelwe kwakha ukholwa kwalabakhethiwe baNkulunkulu, ngibafundise lwati lweqiniso ngokwesaba uNkulunkulu. Futhi ngithunyele nekuba holela ethembeni lekuphila lokuphakathe, lekwathi umhlaba ongakasekelwa kwethenjiswa nguNkulunkulu longawaqali emanga. Kodwa ngesikhathi lesifanele sekubonakaliswe evini lakhe, my God, ngekushumayela lengiphathiswe kona mine ngekwemiyalo waNkulunkulu umsindisi wethu, lencwadi eyakuTitus umntwana wami weliqiniso nekukholwa. Akube kuwe umusa nekuthula lokuvela kuNkulunkulu longuBabe nakuJesu Kristu umsindisi wethu. Lo wangenta ngikushiye lapho eKrete uthi usale ulungisa tintfo letitsite letifanele ulungiswa, ubeke babonisi balelo nakulelo dolobha njengobe ngakuyala. Umbonisi kufanele angasoleke, abe indvodza lenemfati munye, lenebantwana labakholwako
nalabalalelayo nalabangathumbi ngebubi. Umholi njengoba azisebenzisa uNkulunkulu kufanele angasoleki, angathi qaphi bese abede lulaka, angabi sitsawa abede luqheba, futhi angahaleli inzuzo ngebubi. Kodwa kufanele aphathe kahle dihambi, athanze lokulungile, atiqaphele, abe qotho, abe ngcwele, atibambe. Kufanele abe ngulobambelele evini lelethembekile njengoba lalifundisiwe, khona ate ukwati kuyala ngekwemfundiso lephilile nekubehlulela labo labaphikisako, ngobe banyenti labangalaleli nalabakhuluma lide nalabaqala emanga, ikakhulu labaphuma enkolweni yebuJuda. Labo bafanele kubenziswa ngobe baqitha emakhaya ngekufundisa imfundiso letingakafanele, bendele kuthola ingcebo ngebubi. Lomunye wabo labe umprofeti wathi made wathi basekrete babaqali bemanga njalo nje, bathi lwane letimbi, bathi minti letingemavila. Lobufakazi buliqiniso, awo-ke bekhude kamatima, khona bate uqina ekukholweni, bangatinaki tinganekwane temaJuda nome imiyalo yebantu labafulathela liqiniso. Kulabahlantekile konke kuhlantekile, kodwa kulababi nalabangakholwa ude lokuhlantekile, kepha kunqole ingqondo yabo nanembeza wabo. Siphela lapha sifundo sesibili. Let us pray. Nkosi Nkulunkulu, Nkosi lenemandla, Nkosi simakathe, siyabonga Nkulunkulu wethu. Sibonga kwekuthi sisemalangeni, emalanga Nkosi lane kulangadelela kubuya kwenkosi. Babe wethu lona mandla konke, siyalenza. What is happening in our days, it stands as a memorial, it stands as a picture to look at Christ. Who is this Christ we talk about? The Christ we talk about is the newborn baby, there lying in a manger, wrapped with very old clothes taken from the yards. Christ is born into human pain and joy. Christ is born to bring about a new song in our hearts. And this time around, the daughter of Zion is given an assurance to sing joyfully. Babelolungile siyathandaza egameni likaJesu. Sinqede uNkulunkulu wethu. Sisalindele uthi manya wakho Nkosi. Akusikhumbule lokutakwenteka. Kungabi yinto Nkosi yekujabula nje kwasemhlabeni. But let remind us
of our core business kwekuthi ukhonta uNkulunkulu, umdumisa, umbeka endaweni yakhe. Labanye inkosi bayajabulile, labanye inkosi basebuhlungweni. So Christ is born into our human pain and joy, and Christ is born to bring joy to those who are far off, and to bring pain to those who were said to be the light of the world and to be the glory of God. Even Israel, even us Christians, we are set to be the light of the world. So Christ said, you are the light of the world. You are the salt. So, Lord, at times we lose focus from the words of our Lord Jesus Christ. And this morning, as we recall, we bless this hour in the mighty name of our Lord Jesus Christ, now and evermore. Amen. Siyabonga kakhulu bazalwane, asesijike emakethe. Sitawubuya ngoku nangoku bazalwane, sizoqhuba umsebenzi kaBawo. Amen and amen. Sizoqhuba umsebenzi kaBawo egameni likaJesu.